Nedeleg laouen. Chomit peoc'h bugale a lâr mammig, emaomp o tigouezout. Na rit ket ho pennoù hourzhet dirak papi ha mammilou, hag evit ur wech, na dabutit ket dirak ar familh. Dreist-holl e-pad nozvezh an Nedeleg. A-hend-all n'ho po netra 'ba ho paotr digant tadig Nedeleg, a respont ma breur goapus. Kendalc'hit ma faotrig hag e teuio respont da wir. Oh mammig din-me, ne lâren netra mui, touet. An dra a lako ac'hanoc'h da serriñ ho peg bras, emezon. Grit evel boaz, stankit ho tiskouarn gant ho mem pe tri korki hag e vemp-ni e peoc'h. Ar pezh a ra ma breur hag a tremen sioul fin hor beaj. Kontant brav on da erruout e ti ma zud-kozh. Un ti bet un ti-feurm gwechall met renevezet brav, kazimant evel ur genkiz. Aboe pell zo eo diskennet an noz ha deuet da veuziñ an holl draoù tro-war-dro. Met goût 'ran emañ an hent bremañ oc'h heuliañ ar stêr. Nag a droioù tier graet ganeomp war bord ar stêr a zo ken e-barzh ar stêr. 'Benn 'veze izel an dour. Ma zad-kozh, ma zad a zo bet graet ganto n'eus forzh troioù droch ivez. Gwerzhet eo bet bremañ prajer ha parker Kervarzh p'emañ ma zad-kozh war e leve. Ha tamm tieñ ebet gantañ peogwir e vez lezet gant ar c'hogn nevez d'ober e droioù-bal evel ma kar. Treujet ganeomp ar pont, setu-ni o pignat gant an hent kozh, oc'h erruout e Duerge, e liorzh, e porzh Kervarzh. Ar gouloù-maez a sklêrijenn moereb Anna, c'hoar ma zad, tonton Pier ha ma c'henitervezed Yuna ha Maela, hag a zo degouezhet dija. Emaint holl gant mammilou ha papi o c'hortoz ac'hanomp war an treuzoù. Ha pokoù, ha bochoù. Deuit buan en ti, na lezit ket yenijenn an noz da zont da sklasañ an diabarzh. Sellit, ur mell skosenn en oaled evit padout tout an nozvezh. Papi a zo feal d'ar c'hustumoù kozh. Ha war an daol un dobier brodet, asiedoù, plajoù, duerennoù hag ur bern traoù saourus da grignat. Deut er saloñs bugale ha sellit ouzh ar sapinenn Nedeleg. Ha sellet a ran, met ne gavan ket ar sapinenn ken brav hag ar bloavezioù paset. Bihanoc'h ya, ha fardet tristik he garlantezioù hag he boulloù evel gant daouarn diampart. Kavout a ran n'eo ket en-dro an ti evel kustum. Souezhus. Met marteze ha me tapet ganin ma dek vloaz ne santan mui an traoù 'giz 'benn oan yaouankoc'h. Ha perak eo deuet ma Milou ken treut ha ken melenet he fas? Kompren a reomp war-lerc'h an tousmac'h, ar goulennoù, ar c'heloù o kouezhañ evel dour-pil. Ne vo ket an nozvezh Nedeleg-se heñvel-poch ouzh nozvezhioù Nedeleg ar bloavezhioù all. Papi a seblant hegaset hag a ya hag a zeu, fich, fichetoc'h c'hoazh egedomp-ni ar vugale. Mamilou a seblant skuizh-divi, melen he dremm, diflemmet he daoulagad hag he daouarn o krenañ. Hon tud a zeu liv an anken warno a vare da vare. Ni ar vugale zoken, laouen koulskoude oc'h en em gavout asambles, a dav a-wechoù, souzet gant stummoù ar re vras. Ar c'hazh gwenn ha rous, ken fentus gant pok du e lagad, ken c'hoarier, a zo aet da goachañ dindan ur gador-plouz e korn ar gegin. Ha setu Papi o stlakañ en e zaouarn hag o sevel e vouezh. Ma Doue, petra zo erruet, eñ boazet da vout ken habask ? Ne vo ket fiskoan Nedeleg ar wech-mañ. Oh, pas atav ! Yaou ! Ho mamm, ho mamm-gozh zo skuizh-kenañ evit nompas lâret klañv. 'Benn 'vo nav eur o seniñ e vo debret ar pezh 'vo lakaet war daol ar gegin. Digor-kalon, traoù marmouz, zakouski eo mogedenn, avu oad poazhet, istr ha boued all eus ar mor, fourmaj laezh hag evel dibenn-pred madigoù chikola hag orañjez hag ur wastell alamandez fardet gant Mamilou. Distlabezet 'vo ar plajer ha tout an dafar gant ar re vras ha war-lerc'h e vo c'hoariet kartoù ha skrap-penn er saloñs. Ar re vihan a c'hallo chom da c'hoari betek unnek eur hanter. Ha neuze kokoch fur evit lezel tad-kozh an Nedeleg da zont e kuzh da lakaat ar profoù dindan ar ouenn sapin. C'hoarzhigoù munut mouget a-dreñv hon daouarn. Met trist eo memes tra. Mont da gousket a-raok hanternoz ? Neuze ne vo ket gwelet o tont eus n'ouzon pelec'h an tad-kozh en e vantell ruz karget e garrigell a brofoù pellgortozet. C'hwi 'welo bugale, un Nedeleg dispar ha dibar ho po memes tra. Un Nedeleg hag a chomo da viken en ho memor. A lâr Mamilou, sac'h-skuilhañ perlezennoù c'hwezh o tiverañ eus he sal. Hag hi da ajañ war he c'hador-vrec'h gant tro-dro dezhi ur berniad torchennoù. Ar pezh a gavan souezhus e-pad m'emaomp-ni ouzh taol o peketa hag o krignat e-barzh an holl blajer e sav hini pe hini eus ar re vras hag e servij Mamilou. Met Mamilou ne ra ket kalz a van, ne ra nemet pismigañ hag evel heuget e pella diouti an asiedadoù kinniget. Ni zo chomet Mamilou ha me hon-daou er gegin dirak an tan o flamminañ hag o teurel skeudennoù fich-difich war ar mogerioù gwenn-razet. Ar re all zo aet er saloñs ha ma 'm eus komprenet mat c'hoarier arrajet evel m'emaint o deus graet papi, ma zad, ma yontr Pier ha ma moereb Anna skipailh evit c'hoari kartoù beulot evel-just. Touchant 'vo klevet o mouezhioù o krozal, o tabutal, o c'hoarzhin. Mammig-hi ne ra ket kalz a van anezhi gant ar c'hartoù hag a strivo da leuniañ he c'heloù sudoku pe gerioù-kroaz. Yuna, eizh vloaz dezhi, n'eus eviti nemet gant he margodennoù Barbie. N'ouzon ket pegement a deus diouto ha dilhadoù kran dezho ha kistilli kitsch ha gwetourioù droch a-vil-vern. Maela, en oad ganin, he deus à-peu-près ar memes c'hoarioù eveldon. Lego, puzzle, un DS, pe hag ar lenn ne vern petra, met dreist-holl Titeuf, al levrioù Chair de poule. Ha ma breur bras Tuenal, 12 vloaz dezhañ, un tamm tra fouilher ha brabañser, divinit un MP3 atav staget ouzh e ziskouarn, ker 'vez lâret dezhañ gant ma zud e teuio bouzar ma fin. Ha gwelet 'vez, farsusañ tra, e vuzelloù o fichal bloum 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 baloum bouloulou bouloulou. Oh, ma ne vijen ket ken bihan e skrapjen e vouloulou, e stlapjen hag e frikjen anezhañ. Torrer ! Me 'garfe e taolfe ma breur bras ur maniel a van war ar pezh a garan-me e pregfen ganin eus hon buhez-skol, eus ma arvarioù, met pas, karet a ra chom e-unan, badouet en e badaboum badaboum boulou boulou boulou. Bremaik 'benn 'm eus divizet chom gant ma Milou dirak an tan, lakaat ur pouf e-kichen he c'hador-vrec'h, pozañ ma chik war he morzhed askornet ha lâret dezhi kontit ur vojenn din ma Milou, evel ma reer gwechall. En deus c'hoarzhet divergont al lampon-se ha fantet houhouhou ar babig bihan divern-bern divamm-bern. Un, daou, tri. Adkrog just ar frazenn-mañ. Ah ah ah, nann, ok? Adkemer ar frazenn-se. Unan, daou, tri. Al lampon-se a fantet, a fentet. Un, daou, tri. Ha fentet. Ar babig bihan divamm-bern ! Eüruzamant eo bet chikanet gant mammig poulzet er saloñs ha jarret an nor warno. Petra a c'hallfen kontañ deoc'h c'hoazh ma loenig ha n'eo ket bet kontet dija ? Ha paset ganeoc'h war oad ar gorriganed, an hoperien-noz pe ar Yann Boned Ru. Marteze un istor gwir diwar-benn ho mamm-gozh deoc'h-c'hwi pe ur yontr-kozh degouezhet gantañ un taol-vid pe fentus. C'hwi 'oar ur bern istorioù ma Milou. Gwir eo, met deuet on un tammig skuizh ha dav vo din mont touchantik da bakañ ma c'horf paour em lisedioù. Ah, dont 'ra soñj din eus un droienn kontet din gant ma mamm-gozh, un droienn erruet gant he zad pa oa mousig c'hoazh. Justamant, ur mousig eus hor c'hoad. Se oa en un amzer ma chome c'hoazh bleiji o rodal dre hor runioù. Un istor bleiz chik ! Ah, ne gredont ket eo un istor chik. Ma selaouit neuze, evel ma ouezit, holl barkoù, holl brajoù, holl waremoù tienn-varzh a oa da'm familh. Ma zad-eñ, e anv bihan oa Loeizig. Met aesoc'h 'vo din lavaret Loeizig eget ma zad-eñ. Loeizig 'veze dreist-holl e labour ober war-dro al loened, kas anezho d'ar prad pe d'ar park, diwall anezho a-wechoù ha degas anezho d'ar gêr. E dad oa un den rok ha tagnous, ha dav oa sujiñ hep termal ar skouarnadoù hag ar flac'hadoù a gouezhe buan a-walc'h. N'ouzon mui ma oa tro Nedeleg pe tro ar bloaz nevez, er Suzon gozh probabl. Hag al Loeizig paour dalc'het gant e vamm da strewiñ foenn er c'hraou-sot, setu anezhañ diwezhat evit tierc'hat al loened er prad e-kichen ar stêr. Noziñ 'rae abaoe pell zo ha krenañ 'rae ar paotrig 'ba e vragoù gant an anaoud hag an aon ivez. An aon ivez. Adkrog tout ar frazenn ? Noziñ 'rae aboe pell zo ha krenañ 'rae ar paotrig 'ba e vragoù gant an anaoud hag an aon ivez. Rak preget e veze e kêriadennoù tro-war-dro e oa bet krignet hag hanter-debret ur plac'hig eus Ped pe Laz, seizh vloaz dezhi gant ur pezh mell bleiz diskennet eus ar Menezioù Du. Ha ker d'an noblañsoù, d'ar vourc'hizien ha d'ar beizanted furchal ar c'hoajer evit kavout al loen milliget, blev kazh. Eüruzamant e oa ar pemp eur o c'hortoz, reizh a-dreñv ar gloued. Met eus an Heñv-Gwenn, doare ebet. Heñv-Gwenn a oa ur c'hol tarv yaouank prenet nevez zo gant tad Loeizig. Ul loeneg jentil-tient-tient met un tammig pennek anezhañ ha setu ar paotrig oc'h hopal hag oc'h ober tro ar prad, netra. Ha posupl dont bout sailhet dreist ar c'hleñv. Ah, tampir evitañ, paseal 'raio al lampon-se an nozvezh er-maez. Met erruet 'ba'r gêr, chañchamant ton, chikanet ha frailhet Loeizig, ha klozet hep tamm e penijenn e-pad an noz a-bezh er c'hrignol a-us d'ar c'hraou. Hag e c'hellañ gouelañ ar paourkaezh moutig. En amzer-se e veze tient paour an dud, soñjit koll ul loen a oar da revinañ un tiegezh. Ha tad Loeizig d'e dro mont da glask 'n Heñv-Gwenn. Mann ebet. Ha dediad ar trubuilhed met o soñjal ivez e oa aet da beuriñ yeot glasoc'h ha blotoc'h en ur park all. Ma, gwelet 'vo 'benn c'hoazh. Harpañ a ra ma Milou war e c'hroz ha kemer a ra ur werennad dour. O krenañ emañ he daouarn kastizet. Ha neuze ha war-lerc'h ! Oh, lezit ac'hanon da dapout ma anal adarre. Ne oa ket bet soñjet gant Loeizig na gant e dad e oa aet ar c'hole da goachañ en e c'hourvez etre ur gordennad keuneud hag ar c'hlañv e korn ar prad. En-dro, unan, daou, tri. Hag ar c'hlañv e korn ar prad dindan ur mell gwezenn gistin. Pa zigoachas en em gavas e-unanik hag e kendalc'has da beuriñ. Petra en defe graet a-hend-all ? An holl brad evitañ. Met a-greiz-holl e santas ur c'hwezh gouez dianv. Merzout a reas daoulagad melen aour o lugerniñ en deñvalijenn ha krenañ a reas war e bavioù. Met ma mamm-Milou, penaos e c'hall deoc'h-c'hwi soñjal eo ? Oh peuc'h, n'eus ket afer kaout kalz ijin memestra. Ur bleiz, ur pezh mell bleiz du Ur bleiz debrer plac'hedigoù, ur bleiz lakaet en e soñj debriñ ivez ur mez saourus, ur c'hole yaouank-flamm, tener, maget gant foenn ha yod dru. Ah, ne vefe ket gouest da lonkañ holl ar c'hig-se. Met gouest 'vefe da gas ar pezh a chomfe betek koajer Laz da soulajiñ naon du e bar hag e zaou re vihan. Treiñ ha distreiñ, al loen gagn a lammas a lammas war kein. Un, daou, tri. Al loen gagn a lammas war kein Nañ-Gwenn. Plantañ a reas e zent hir en e gof, un taol botez ha n'eo ket un taol biz-troad. Aioù, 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 dont a reas adarre ar bleiz ha dantañ a reas morzhed Nañ-Gwenn. Un taol-korn distaget war chouk ar bleiz, pegañ er flankenn ar c'hole. Tennañ a rae ur flankenn betek ma teufe gwad. Nann met dav en em zifenn ha dell honnezh evit lod ar pardon, un taol-korn adarre flankenn ar bleiz. N'en em lezent ket d'ober gant ar c'hi blevek goude-se. Met Mammilou, lennet 'm eus ur goñchenn un tamm e-giz-se. Gaoc'h an aotrou Seguin. Pff, Hular, kopiet en deus an aotrou Daudet war hon istor deomp-ni hag amañ n'en deus ket kistin eus ur c'harv met eus ur c'hol tarv anvet Heñ-Gwenn. Un haroz. Piv c'hallo lâret pegeit amzer e padas ar stourm etre ar loen gwenn hag ar loen du? En em gannañ a rejont betek o marv. An dud tro-war-dro en nozvezh kriz-se a glevas trouzioù spontus, blajadennoù, yudadennoù feuls, ken ma kredan e oa un armead diaouled oc'h en em dagañ. Da c'houloù-deiz e voe kavet ar c'horfoù gwad tout, gwadek-tout. Un, daou, tri. E oa un armead diaouled oc'h en em dagañ. Da c'houloù-deiz e voe kavet ar c'horfoù gwadek-tout, kignet, krignet ha tammoù a drailhennoù eizhus mesket asambles. Aon ho peus bet gant ma istor, mabig ? Ma ? Tamm ebet. Gwelet eo bet ganeoc'h ar groaz e-kichen bord dehoù ar stêr ? Aze e voent interet. Sevel a ra ma Milou eus e rador-vrec'h, horjellañ a ra hag a-greiz-holl e stard ac'hanon ouzh he brusk ha pokañ a ra din war ma blev sac'h huanadiñ. Iwan, ma marmouzig ken-karet. Ha santout a ran c'hwezh kreñv ar c'hleñved, ar remedoù, ar gwalleur. E-pad ma chome hon tud da varvailhat, da flepiñ ha da c'hoari, ni ar vugale zo pignet gant an diri war-lerc'h papi o skoazellañ Mamilou. Nedeleg laouen ? Ya, blev. An nozvezh-pad e hunvreont en amganoù etre ar bleiz hag ar c'hole. Ha Mamilou, treut evel ur gioc'h. Hag e gwad tout o strivañ da zispartiañ anezho ha da wareziñ Nañ-Gwenn eus dent lemm ar bleiz. Diblouz a reomp ha dihuniñ hon tud gant trouz ar c'hoarzhoù. Tampir evit hor c'housk berr. Hast hon eus da ziskoachañ hor profoù, prezidant ar ouenn sapin. Chomet eo ma Milou war e gwele. N'he deus kousket berad gant an droukkof hag ar remedoù zoken n'o deus ket gallet he diboaniañ. Touchant e tiskennoù. Sellit hepti ouzh ho profoù, a lâr Papi. Ha bec'h war ar pakadoù a-vil-vern, sar m'emañ hon tud o huanadiñ. Pep bloaz e vez ar memes ton. Pec'hed eo moumoun ar vugale kement-se da goll e zent gant tout ar profoù-se. E-touez boestadoù chikola, Lego, Kapla, puzzle, levrioù Harry Potter eo bet kavet ganeomp profoù prizius. Un MP peoc'h evit gwennaat. Un devezh all met laet ar wech-mañ evit Maela. Un anal heñvel-poch evidon ha divinet evit Yuna, ur vargodenn Barbie gant he dilhadoù bal-dañs hag he c'harroñs piderod. Ha kriadennoù ha mersi bras ha trugarez Tadig Nedeleg. Siwazh, ne vo ket amzer da c'hoari. Dav deomp klozañ hor profoù e-barzh ar gwetourioù. Diskennet eo Mamilou evel ur skeudig en he zegamm allaz, un dremm melen ha skornek dezhi dindan he blev griz rouez. Bouch a roomp dezhi goustadik gant aon da lakaat anezhi da strebotiñ. Ret eo deomp lonkañ hor lein asambles gant hor mern restachoù dec'h da noz. Gant ar vrumenn dev o kouezhañ bremañ ez erru buan an noz du-dall. Ne garont ket bleniañ da noz. Piv 'vo degouezhet a-raok ? Re Sant-Maloù pe re Felger eme ma zad. Surtout pellgomzit deomp 'benn 'vo degouezhet. Nebeutoc'h a joa hag a hag a fistilh. Un, daou, tri. Nebeutoc'h a joa hag a fistilh zo sur war hent an distro. En ur dremen e-biou ar stêr e verzan gwelloc'h ar groazig maen-greun savet war ar ribl hag e tisklêrian lorc'h ennon gant ma deskamant nevez. Dindan ar groaz-se eo bet interet kole gwenn Kervarzh ha bleiz ar Menezioù Du. Beg toull ha gros ma breur, hemañ ne oar nemet kontañ diotachoù. Beg toull hoc'h-unan, Mamilou en deus kontet din istor gwir ar stourm etre ar bleiz ha an hent-gwenn. Ch bugale eme ma zad, ar groaz-se a oa sur el lec'h-se pell-pell amzer a-raok ar c'hrogad etre an daou loen. C'hourzhet e kemeromp Gwenal e MP tri kozh, ne oar ket c'hoazh en em ober ouzh ar MP peoc'h hag ezhomm enno deus sikour tadig. Ha me al levr Harry Potter rak me ne heugan ket me pa lennan en un oto. N'eo ket e-giz ar gleb ajet em c'hichen. A-greiz-holl e c'houlennan Lantig. Mamilou zo klañv ? Klañv… klañv-bras ? Didrouz ur pennadig amzer. Gwelet a ran ma zad e ziskoaz hijet ha doustadik e harp an oto war bord an hent bras. Kroaz a ra e zivrec'h war e vrusk, stouiñ a ra e benn war ar rod-vleuniañ ha gouel a ra didrouz. Mammig a flour e benn. Hag a ra nouilh dezhañ sach-chuchu e pozioù karantez. Ya siwazh, gwir eo. Ha gwall glañv zo tien, ha oanat mammig. Ale, cheñchomp plas, emaon-me o vont da vleinañ. Loc'hañ a ra an oto adarre. Ne welan nemet chouk-kil tadig dirazon hag hijet-dihijet e zivskoaz a vare da vare. Dont 'ra em spered eo bet klevet ganin diwezhañ kontadenn Mamilou. Ne c'hellont ket lenn, ne c'hall ket ma breur selaou e vuzik hag e chomont evel-se digomz betek ma santan dorn Duenal war ma glin. Ar wech kentañ da'm breur diskouez ur van a deneridegezh em c'heñver. Ar veaj 'vo hir betek Felger. Distreiñ 'ran ma fenn war-zu ar werenn. Ne faot ket din gouelañ. Ne welan ket. Pas diouzhtu.